Hallo, ekj frei mie werkjlich, daut du dit Program aunjemoakt hast. Mien Ziel es, Frues to erreichen, wua wie eefach mea lieren wellen, woo es Gott Poat von mien Läwen? Un wua wie eefach lieren, woo Gott werkjlich en aulem, en aulem waut wie doonen, auf Mam sennen, auf Fru sennen, waut emma wie schaufen, daut daut eefach Gott mea es aus bloos bäden ooda aus bloos eefach, jo, en de Bibel läsen, Jeschichten läsen. Gott es soo väl mea fa ons. Woo kaun ekj werkjlich dee Fru sennen, waut miene Famielje, ooda mien Maun brukt, dee Mam sennen, waut miene Famielje brukt? Un woo kaun ekj eefach wieda wajch komen? Nich eene perfekte Fru to sennen, sonda werkjlich eene Fru to sennen, waut Gott jefelt. Un daut es een Unjascheet, wiels Gott, daut es endoont, wua du jebuaren best, daut es endoont, wua du oppjewossen best, daut es endoont, auf diene Elren die jewält haben ooda auf dee die nich jewält haben. Un daut es eefach gaunz endoont, wiels en de Bibel sajcht daut, daut noch bevor wie em Muttalief bennen sent, haft Gott ons jewält. Gott haft die jewält, Gott haft mie jewält. Un daut es, waut ekj junt wiedabrinjen well aus Fundament fa aules, waut ekj wiedajäwen mucht. Ekj mucht emma aule wesse korte Tiet niee Videos wiedabrinjen. Mien Ziel es werkjlich, daut wie lieren, Frues nom Hoat Gottes to sennen. Frues to sennen, waut no Gott kjikjen, waut de Kjinja opptrakjen kjennen, soo aus Gott daut mucht. Un oba uk nich bloos soo aus Kjäakjsches to sennen. Soo sea väl, wua ekj mie aum Aunfank befried aun väle Dinja, waut maun veleicht derchjeit, dan feelt maun sikj foaken aus eene Kjäakjsche. De Maun kjemt dan von de Oabeit no Hus, aules mott rein sennen, aules saul goot sennen. Un maun kjricht nich mol betolt. Aulsoo eene Kjäakjsche kjricht veleicht betolt, oba maun kjricht selfst nich. Oba Gott haft mea fa die. Un daut es soo väl wieet, wua ekj daut jelieet hab to schazen, waut Gott werkjlich fa ons aus Fru haft, waut Gott en ons nenjelajcht haft. Un doa es daut soo wichtich, daut wie eefach lieren to seenen, waut sajcht de Bibel? Waut sajcht de Bibel von ons aus Frues un woo kjenn wie bäden? Un daut es eefach, fa mie licht daut sea stoakj aum Hoat. Bäden to lieren, bäden to seenen, okay, woo kaun ekj bäden, oba woo kaun ekj uk läwen, waut ekj bäden doo? Un daut es eefach, waut mie oppem Hoat licht, waut ekj junt mucht wiedajäwen, wua jie veleicht kjennen waut lieren. Un oba aus ieeschtet mucht ekj werkjlich daut Fundament faust sennen un sajen, Gott haft die jewält, waut Besondret to sennen. Gott haft die jewält, waut to sennen, waut aundre nich sent. Gott haft die jewält, waut Besondret fa dien Maun to sennen ooda fa diene Kjinja, wan du aul Kjinja hast. Soo, du best waut Besondret. Un daut es endoont, waut aundre Menschen sajen, wua du oppjewossen ooda waut Menschen ooda uk selfst waut diene ieejne Famielje sajcht. Du best waut Besondret un daut saul kloa bliewen, daut saul daut Fundament bliewen. Un ekj mucht, wan du werkjlich secha best ooda noch nich secha best, waut denkjt Gott werkjlich von mie? Ooda hast du Jesus en dien Hoat? Hast du Gott werkjlich en dien Läwen bennen, daut du eefach met mie metbäden muchst? Un dan seenen wie eefach wieda, woo Gott kaun werkjlich en onse Hoaten nenkomen. Un ekj mucht bäden, daut du eefach met mie metbätst un eefach diene Uagen een korten Moment toomoakst un eefach sajchst: Voda, ekj saj die Dankscheen. Ekj saj die Dankscheen, daut du mie jewält hast. Ekj saj die Dankscheen doafäa, daut ekj aus diene Dochta sennen kaun, aus dien Kjint sennen kaun. Ekj mucht die enloden, werkjlich een Poat von mien Hoat to sennen, een Poat von mien Läwen to sennen. Un daut ekj werkjlich wieda wajch gonen kaun met die toop. Von vondoag aun wieda mucht ekj eene niee Entscheidunk moaken, daut du een Poat von mien Läwen best, daut du een Poat von aule Sekunden von mien Dach best, von miene Oabeit best, un daut ekj miene Famielje soo leewen kaun aus waut du daut deist, un daut ekj mie selfst soo leew aus waut du mie leefst. Un Voda, ekj saj die Dankscheen fa jiede Fru, fa jiede Persoon, waut dit kjikjen deit. Ekj saj die Dankscheen, ekj mucht die säajnen un ekj mucht die, leewa Tohorcha, eefach säajnen. Em Nomen Jesus. Amen. Un ekj mucht die werkjlich enloden, ekj mucht eene Serie moaken, om kort waut to erkjlären, eene Serie moaken, woo kaun ekj bäden? Woo kaun ekj rajcht bäden? Woo kaun ekj daut läwen, waut ekj bäden doo? Un doa mucht ekj eefach staup-wies erkjlären, woo kaun ekj bäden? Un doahinja komen eefach niee Themas, waut die halpen kjennen, en dien Läwen werkjlich eene Fru to sennen, waut Gott haft. Nich vejäten, du best eene Fru, waut Gott jewält haft.